Kita ke informasi lain, pemirsa, sepekan jelang libur Natal dan Tahun Baru, perbaikan ruas tol Cipali Subang yang ambles terus dikebut. Perbaikan 4 titik ruas tol Cipali yang ambles ditargetkan akan selesai sebelum libur Natal dan Tahun Baru. Kilometer 103,4 ruas tol Cipali merupakan satu dari 4 titik bahu jalan yang mengalami ambles di wilayah Subang, Jawa Barat. Perbaikan bahu jalan memasuki tahap terakhir, mengingat pembetonan di lereng tebing telah selesai. Para pekerja saat ini sedang melakukan pengurugan dan penutupan lubang besar. Pihak kepolisian Subang terus memantau proses perbaikan di lokasi ini agar dapat selesai sebelum libur Natal dan Tahun Baru. Selain di kilometer 134 yang mengalami ambles pada bulan Mei lalu, 3 titik lainnya juga mengalami ambles di bahu jalan pada Kamis 15 Desember lalu, yaitu di kilometer 106, kilometer 93, dan kilometer 85 wilayah Subang.